The title is the Convention for the Protection of the World Cultural and Natural Heritage, which is also called the World Heritage Convention. And you see the logo is the logo of, that's the logo of the convention. In 1972, when this convention was drafted in UNESCO, actually it put together two groups of people. The people who wanted to protect the cultural heritage, like monuments or museum items, and another group of people, completely different, which were those who wanted to protect the nature, what is called natural heritage. It's a little bit like if the Ministry of Culture and the Ministry of Environment decided to write a law together. So they decided to draft a text legally binding, a convention which could be compulsory for the states on protection of ancient monuments and objects and on protection of the nature. And the idea in the mind of the people who drafted it was to keep the balance between the people and the nature, as well as to see how people can interact with the nature, how people can actually contribute to protect the nature. That convention has been ratified by 195 countries, which actually is all the countries in the world. Cambodia joined in 1991. So in 1972 there was a conference at UNESCO in Paris, and representatives of government sat together. They look at the text and then they raise their hand to approve it. But when the people who raised their hand returned to their capital city, then they had to confirm the commitment of their country. It is called ratification or accession, as you can see on that slide. And usually it's done through the National Assembly. So in the case of Cambodia, Cambodia was in the room in 1972. It raised its hand, but they only ratified in 1991, because 1972, you know, that is the beginning of the long period with the Pol Pot regime and then the Vietnam presence. So Cambodia only ratified, confirmed in 91. But
So how does that convention work? Actually, each state which is bound by the convention is invited to propose cultural sites or natural sites for inscription in the World Heritage List, but through an official nomination process. អញ្ចឹងសម្រាប់រដ្ឋណាដែលមានតំណែងហើយចូលរួមនោះគឺត្រូវដាក់ inscription មានន័យថាចុះបញ្ជីនៅក្នុងបញ្ជីបេតិកភណ្ឌពិភពលោកទៅតាមលក្ខខណ្ឌជាលក្ខណៈផ្លូវការនិងមានតាមដំណាក់កាល So they had to submit a management plan. This proposal was actually supported and reviewed by UNESCO staff and then evaluated by advisory bodies, 2 advisory bodies, ICOMOS for cultural sites and IUCN for natural sites. ចឹងហើយ state party នោះត្រូវ submit proposal មានន័យថាត្រូវដាក់សំណើទៅអង្គការ UNESCO ដោយបញ្ជាក់មានផែនការគ្រប់គ្រងច្បាស់លាស់ហើយគម្រោងនោះនឹងត្រូវបាន review ត្រូវបានត្រួតពិនិត្យដោយអង្គការ UNESCO ផងនិងដោយ ICOMOS និង IUCN. So ICOMOS, it means International Council on Monuments and Sites, and IUCN, International Union for Conservation of Natures. These are 2 NGOs. អញ្ចឹង ICOMOS ហើយនិង IUCN នេះគឺផ្ដោតទៅលើការងារ2 ICOMOS គឺផ្ដោតទៅលើការងារវប្បធម៌ចំណែក IUCN ផ្ដោតទៅលើការងារធម្មជាតិ So there are World Heritage sites all over the world, and these sites proposed by each country are approved to be put on the World Heritage List by the famous World Heritage Committee, which is composed of 21 states parties to the convention and elected every 2 years by a general assembly of these countries. ជារៀងរាល់ឆ្នាំមានប្រទេសជាច្រើនបានដាក់ពាក្យសុំចុះបញ្ជីជាបេតិកភណ្ឌពិភពលោកហើយត្រូវបានត្រួតពិនិត្យដោយគណៈកម្មការដែលមាន21ប្រទេសចូលរួមវាយតម្លៃ Here on the slides you have the list of the countries which are now members of the World Heritage Committee, but it changed every 2 years. Cambodia was a member, and even Cambodia was chairing the committee for several years. It was the time of His Excellency Sok An. អញ្ចឹងប្រទេស21នោះបានដូរវេនគ្នាធ្វើជាគណៈកម្មការជារៀងរាល់2ឆ្នាំម្ដងហើយកម្ពុជាក៏ធ្លាប់បានធ្វើជាប្រធានដឹកនាំក្នុងសម័យឧបនាយករដ្ឋមន្ត្រីសុកអានផងដែរ So the World Heritage Committee meets once a year. The next meeting will be at the end of this month in New Delhi, India. ហើយគណៈកម្មការនេះគឺជួបគ្នាមួយឆ្នាំម្ដងហើយការជួបប្រជុំនៅក្រោយនេះនឹងធ្វើឡើងនៅចុងខែនេះ And the World Heritage Committee can actually accept a site, but it can also reject. It can decide to defer it for a next time. So it has several options. ហើយគណៈកម្មការនោះមានសិទ្ធិសម្រេចនឹងទទួលឬក៏បដិសេធឬក៏រងចាំនៅពេលបន្ទាប់ទៀត Now you may see sometimes on social networks like on TikTok or Facebook or whatever, the 10 wonders of the world or the 100 places to visit before you die or things like that. That of course has nothing to do with the World Heritage listing. These are just commercial initiatives. Also, World Heritage List is a very formal and official and institutional list. ហើយពេលខ្លះអ្នកបានឃើញនៅក្នុង TikTok និងបណ្ដា social media មួយចំនួនដែលបង្ហាញថាជាបេតិកភណ្ឌលំដាប់ទី10ទីអីហ្នឹងពេលខ្លះមិនមែនជាការជាឯកសារផ្លូវការបញ្ជាក់ពីអង្គការ UNESCO ទេជាគ្រាន់តែជាការផ្សាយពាណិជ្ជកម្មប៉ុណ្ណោះ So you have currently 1,199 World Heritage sites in 168 countries,
ហើយក្នុងថ្មីថ្មីនេះគឺយើងមានបេតិកភណ្ឌចំនួន1199ពេជ្រWorld Heritage Site នៅក្នុងប្រទេសចំនួន168 So you will see on the list the number of cultural sites, natural sites. Some are mixed. They have a component of culture and a component of nature. ហើយអ្នកបានឃើញហើយគឺមានបេតិកភណ្ឌវប្បធម៌នោះចំនួន933បេតិកភណ្ឌធម្មជាតិចំនួន227និងបេតិកភណ្ឌចម្រុះនោះគឺមាន39 Now, among these sites, 56 are considered as in danger. ហើយក្នុងចំណោមរមណីយដ្ឋានបេតិកភណ្ឌពិភពលោកទាំងអស់នេះគឺមាន56មាន56ដែលកំពុងតែរងគ្រោះថ្នាក់ And 3 have even been what we call delisted, mean kicked off the list. ហើយ3ត្រូវបានគេដកចេញពីបញ្ជីបេតិកភណ្ឌពិភពលោក So you have these two sites are cultural sites, very famous. ហើយយើងមានបេតិកភណ្ឌពីរនេះដែលកំពុងតែល្បីល្បាញ Now, what is the definition of cultural sites according to the World Heritage Convention? Well, basically the convention recognized 3 categories of cultural sites. យោងទៅតាមអនុសញ្ញារបស់អង្គការពិភពលោកថាតើពាក្យ cultural នោះមានន័យដូចម្តេចគឺសំដៅទៅលើលក្ខខណ្ឌ3យ៉ាង You have monuments, you have groups of buildings. Clearly, Angkor is a group of buildings. This cathedral in Paris is one monument. Angkor is a group of buildings. And then you have sites. And sites includes a little bit of everything. អញ្ចឹងគឺមានបេតិកភណ្ឌដែលមានតែ monument មួយឬក៏ជា group of building មានន័យថា monument ជាច្រើនរួមគ្នាឬក៏ជារមណីយដ្ឋានទាំងមូល All have in common to be of outstanding universal value from the point of view of history, art or science. នៅក្នុងនោះបេតិកភណ្ឌដែលដាក់ស្នានោះត្រូវតែមានលក្ខណៈ outstanding លក្ខណៈពិសេសដាច់ដោយឡែកគឺទៅលើផ្នែកសិល្បៈ art or science. For monuments and group of buildings. For sites, they also have to be so-called outstanding universal value from the historical, aesthetic, so the beauty, ethnological or anthropological point of view. That is related more to the way people live. ផ្នែករមណីយដ្ឋានវិញគឺត្រូវតែមានលក្ខណៈពិសេសទៅលើផ្នែកប្រវត្តិសាស្ត្រសម្រស់ហើយនិងសោភ័ណភាពអំបូរពូជសាសន៍នរវិទ្យាផ្នែកនរវិទ្យា So Angkor was included in 1992. Ayutthaya, I was speaking about Ayutthaya 91. In Myanmar, the Pew ancient cities are also from an ancient kingdom in Myanmar, included in 2014. And then you have natural sites, like these two on the pictures. On the left, it is the Iguazu waterfall, and on the right, the Himalaya in China. You have national parks like the Khao Yai National Park in Thailand on the left, or the Komodo National Park in Indonesia, which hosts the dragon, Komodo dragon. So, yes. ចឹងកម្ពុជាយើងបានចូលនៅក្នុងឆ្នាំ1992ចំណែកទីក្រុងអយុធ្យានៅឆ្នាំ1991ហើយនឹងបណ្ដាប្រទេសផ្សេងៗទៀតដោយអ្នកបានឃើញនៅក្នុងរូបភាពដែលមានទាំងផ្នែកវប្បធម៌ហើយនិងធម្មជាតិ Natural sites, there is also on that slide the definitions, but I'm not going to read it, but you can refer to it when you have the slides. But there's also precise definition in the convention of what is accepted as a natural site.
ចឹងនៅក្នុងអនុសញ្ញារបស់យើងអ្វីដែលយើងផ្ដោតថាអ្វីដែលគួរតែយកមកជាចំណុចនៅក្នុងការវិតម្លៃនោះគឺមានដូចជា Very interesting are the mixed sites. The mixed are those which combine cultural heritage and natural heritage, like this site Trang An in Vietnam on the left, and like this site on the right in Ayers Rock in Australia. ពាក្យថា mix site ហ្នឹងគឺសំដៅទៅលើរមណីយដ្ឋានហ្នឹងមិនមែនមានតែត្រឹមតែធម្មជាតិតែមានទាំងវប្បធម៌និងធម្មជាតិរួមគ្នា So here not only the stones, the natural heritage, but also inside there are also monuments, there are also some human activities which deserve to be preserved. ចឹងនៅក្នុងបេតិកភណ្ឌគេហៅថារមណីយដ្ឋានបេតិកភណ្ឌពិភពលោកចម្រុះហ្នឹងគឺមានទាំងធម្មជាតិហើយនឹងមាន monument ដែលនៅក្នុងនោះមានគុណតម្លៃខ្ពស់នៅក្នុងការថែរក្សា For instance, the one on the right, Ayers Rock, from where we are, it just looks like a rock, but actually it's a sacred site for the local population, the Aboriginal population who were there before white people actually came to Australia, and for them it is a religious site. ដូចជារូបនៅខាងស្ដាំដៃដែលមើលទៅគ្រាន់តែជាថ្មធម្មតាប៉ុន្តែសម្រាប់ប្រទេសនេះគឺវាមានគុណតម្លៃផ្នែកជំនឿនិងសាសនា Transboundary, that is interesting initiative. This waterfall, one part is on the territory of Argentina and another part on the territory of Brazil. And instead of asking to include their half of the waterfall, they made a joint proposal to the World Heritage Committee. ដោយករណី Transboundary នេះគឺជាព្រមព្រៀងរវាងប្រទេសពីរចឹងហើយប្រទេសទាំងពីរនេះគឺបានដាក់បញ្ចូលជាបញ្ជីបេតិកភណ្ឌពិភពលោករួមគ្នា Cambodia, as you know better than I, has currently 4 cultural sites on the list, but does not have natural sites yet. ចឹងសម្រាប់ប្រទេសកម្ពុជាអ្វីត្បិតតែយើងមានបេតិកភណ្ឌពិភពលោកទាំងអស់សរុបចំនួន4ប៉ុន្តែមកដល់ពេលនេះយើងមិនទាន់មានបេតិកភណ្ឌធម្មជាតិនៅឡើយទេ There is also a so-called tentative list. The tentative list is not a list of World Heritage Sites. It is simply a document by which a government indicates to the World Heritage Committee that maybe in the future they will propose these sites. ចឹងពាក្យបច្ចេកទេសដែលយើងប្រើនៅក្នុងការដាក់ចុះបញ្ជីជាបេតិកភណ្ឌពិភពលោកហ្នឹងគឺមានពាក្យថា tentative list នេះគឺមានន័យថាគឺជាបញ្ជីមួយដែលមានរៀបរាប់នៅបណ្ដាបេតិកភណ្ឌដែលយើងឬក៏រដ្ឋាភិបាលត្រៀមនឹងចង់ចុះនៅក្នុងបញ្ជីបេតិកភណ្ឌពិភពលោកតែមិនទាន់ក្លាយជាបេតិកភណ្ឌពិភពលោកនៅឡើយទេ So this is what your government has actually included in the tentative list. ដោយតែបានឃើញនៅក្នុង slide នេះគឺជាបញ្ជីនៃឈ្មោះរមណីយដ្ឋានផ្សេងៗដែលរដ្ឋាភិបាលយើងបានត្រៀមគ្រោងថាចង់នឹងចុះទៅជាបេតិកភណ្ឌពិភពលោកនៅពេលអនាគត Now, what are the conditions to be included in the condition is that it needs to be of outstanding universal value, OUV in his speech. But what does that mean, outstanding universal value? It is a little bit of a complex idea. The cultural or natural heritage should be something not common, really exceptional, which is so important that its importance goes beyond our country. That's called transcend national boundaries. The site is important for Cambodia, but it's also important for all the other countries. ចឹងចំពោះលក្ខខណ្ឌនៃការជ្រើសរើសគឺលក្ខខណ្ឌទី1គឺថាបេតិកភណ្ឌដែលយើងដាក់ត្រៀមនឹងចុះបញ្ជីនោះត្រូវតែមាន
លក្ខណៈ outstanding មានន័យថាលក្ខណៈពិសេសដាច់ដោយឡែកហើយលក្ខណៈពិសេសដាច់ដោយឡែកនោះមិនមែនគ្រាន់តែពិសេសសម្រាប់ប្រទេសរបស់ខ្លួនទេគឺត្រូវតែមានលក្ខណៈពិសេសជាសកល So it is important for us now, but also for our children, grandchildren, grandchildren. And therefore, because it's our common heritage, we need to protect it and transmit it for the future generation. ចឹងហើយបេតិកភណ្ឌនោះត្រូវតែមានតម្លៃថែរក្សាមានសារៈសំខាន់មិនត្រឹមតែសម្រាប់ជំនាន់យើងទេគឺទៅសម្រាប់ជំនាន់ក្រោយៗទៀតនៅពេលខាងមុខ So it's a little bit of almost a spiritual vision which is behind this outstanding universal value. អញ្ចឹងពាក្យថាលក្ខណៈពិសេសនេះគឺវាហាក់ដូចជាបង្កប់នៅក្នុងសារមួយគឺថាវាមានតម្លៃដែលមិនអាចកាត់ថ្លៃបានមើលមិនឃើញប៉ុន្តែវាមានតម្លៃជាសកលនៅពេលអនាគត Now in the detail there is three, I would call it, pillars to outstanding universal value. Unfortunately you probably cannot read it from where you are. So I've put it on that slide. There are three components. For a site to be accepted by the World Heritage Committee as having outstanding universal value, there should be three things. អញ្ចឹងមានរឿង3យ៉ាងយើងនិយាយថារឿងក៏បានឬក៏គាត់ប្រើពាក្យថាអង្គគោល3មានន័យថាដើម្បីឆ្លើយតបទៅនឹងលក្ខខណ្ឌថាតើបេតិកភណ្ឌមួយមានលក្ខណៈ outstanding បានឬមិនបានគឺអាស្រ័យទៅលើ3 First, it has to respond to the so-called World Heritage criteria. ទី1គឺបេតិកភណ្ឌនោះត្រូវតែឆ្លើយតបទៅនឹងលក្ខខណ្ឌ10យ៉ាងរបស់អង្គការ UNESCO. There are 10 criteria, I will come to that, and at least the site must respond to one, minimum. អញ្ចឹងខ្ញុំនឹងបញ្ជាក់នៅលក្ខខណ្ឌទាំង10នេះប៉ុន្តែយ៉ាងហោចណាស់បេតិកភណ្ឌដែលដាក់នោះត្រូវតែឆ្លើយតបយ៉ាងហោចបំផុតមួយចំណុចនៅក្នុងចំណោម10ចំណុចនេះ Second, it should fall within specific conditions of integrity and authenticity. I will explain to you later. ហើយលក្ខខណ្ឌទី2នោះគឺត្រូវតែមានលក្ខណៈឆ្លើយតបទៅនឹងគេហៅថា authenticity ភាពវាមានភាពដើមហើយនឹង integrity គឺមានលក្ខណៈថាឲ្យតម្លៃផ្នែកបូរណភាពទឹកដី And 3, there are specific requirements for protection and management. ហើយលក្ខខណ្ឌទី3នោះគឺទាមទារឲ្យមានការការពារហើយនឹងគ្រប់គ្រងដោយបានត្រឹមត្រូវ All this is detailed in a document which has almost 100 pages and which is called the Operational Guidelines for the Implementation of the World Heritage Convention. ចំណុចទាំងអស់នេះគឺមានសេចក្តីលម្អិតប្រហែលជា100ទំព័រនៅក្នុង guideline សម្រាប់ការអនុវត្តបេតិកភណ្ឌពិភពលោក In fact, I invite you when you're back home to go on UNESCO website and on Google you type UNESCO World Heritage Convention basic texts and you will immediately be redirected to the text of the World Heritage Convention, to the rule of procedure of the World Heritage Committee, to the financial regulation of the World Heritage Fund, and to these famous operational guidelines. ចឹងខ្ញុំសូមណែនាំអ្នកទាំងអស់គ្នាពេលត្រឡប់ទៅផ្ទះវិញគួរទៅ check website របស់អង្គការ UNESCO ដោយចូលទៅកន្លែង basic text នៅក្នុងនោះគឺមានព័ត៌មានទាក់ទងនឹង convention, rule, finance and operation guideline ទាំងអស់នោះគឺមានព័ត៌មានគ្រប់យ៉ាងនៅទីនោះតែម្ដង It is in the guidelines that, for instance, you will have what what the World Heritage Committee recommends on the very complex topic of how to balance the protection of World Heritage Site and the well-being of the local population. There are several paragraphs on that. អញ្ចឹងនៅក្នុងឯកសារនោះគឺមាន guideline ច្បាស់លាស់ដែលបញ្ជាក់
អំពីធ្វើយ៉ាងណាឲ្យមានតុល្យភាពនៅក្នុងការគ្រប់គ្រងបេតិកភណ្ឌពិភពលោករវាង local ហើយនិង World Heritage. Now, these operational guidelines, they have been adopted by the World Heritage Committee. They are not in the text of the convention. But there are two kinds of paragraphs in the guideline. Some of them have to be respected. So it's not soft law, it is actually compulsory for the states which have a World Heritage Site. ចឹងនៅក្នុង guideline នោះគឺមានការណែនាំច្បាស់លាស់ប៉ុន្តែមិនមែនសម្រាប់ជាទូទៅទេគឺសម្រាប់រដ្ឋណាមួយជាក់លាក់ដែលត្រូវតែអនុវត្តនៅក្នុងលក្ខខណ្ឌដែលគេណែនាំឲ្យយើងត្រូវតែធ្វើនៅកិច្ចការបន្ទាប់នៅពេលដែលយើងបានស្នើសុំហើយ An example. In the guidelines, it is mentioned, for instance, some regulations about the buffer zone, a topic that we discuss. So in the guideline, they say you can have a buffer zone or you can have no buffer zone. But if you have a buffer zone, you have to indicate in the document to UNESCO what are the limitations for human activities in the buffer zone. That is an obligation. ជាឧទាហរណ៍ថាគេណែនាំឲ្យយើងថាអ្នកគួរតែមាន buffer zone អញ្ចឹងប្រសិនបើយើងដាក់ថាត្រូវតែមាន buffer zone យើងត្រូវតែបញ្ជាក់ឲ្យបានច្បាស់លាស់ថាតើកម្រិតនៃ buffer zone របស់យើងហ្នឹងតើយើងកំណត់នៅក្នុងទ្រង់ទ្រាយ limit កម្រិតណា When it comes to relations with local population, there is an obligation under the guidelines to have what is called a consultative process. So it means that the representative of the local population, it can be the chief of villages, it can be the responsible for the city, the municipality or the province, should also be associated with some of the decisions. ចឹងនៅក្នុងនោះក៏ត្រូវមានការបញ្ជាក់អំពីតួនាទីនិងកាតព្វកិច្ចកម្រិតណាដែលអ្នកនោះត្រូវទទួលខុសត្រូវនៅក្នុងកិច្ចការពារអភិរក្សបេតិកភណ្ឌនៅក្នុងផែនការដែលយើងបានរៀបចំនោះ But when it comes to more precise issues like human settlement, the guidelines does not give an obligation, they give an encouragement. This could be done, or the World Heritage Committee encourage the states to proceed in that way or in that way. So, two kinds. ចឹងប្រទេសដែលបានដាក់ស្នើនោះគឺមានលក្ខខណ្ឌពីរទី1គឺប្រទេសនោះត្រូវតែអនុវត្តតាមច្បាប់របស់អង្គការ UNESCO មួយទៀតគឺគ្រាន់តែធ្វើតាមការណែនាំរបស់អង្គការ UNESCO តែមិនមែនត្រូវតែធ្វើដាច់ខាតទេ I will come back to that later. ចាខ្ញុំនឹងបញ្ជាក់បន្ថែមនៅពេលបន្ទាប់ទៀត Now the criteria. I'm not going to read the 10 criteria because indeed a World Heritage Site must at least respond to one of the 10 of these criteria. For instance, number 1, that is the case of Preah Vihear. Preah Vihear is included in the World Heritage List according to one criteria, criteria number 1. It represents a masterpiece of human creative genius. អញ្ចឹងលក្ខណៈវិនិច្ឆ័យទាំងអស់10ហើយខ្ញុំនឹងមិនអានម្ដងមួយទេប៉ុន្តែគ្រាន់តែលើកជាឧទាហរណ៍ថាដូចជាប្រាសាទព្រះវិហារហើយលក្ខខណ្ឌទី1គឺតំណាង masterpiece of human creativity. Angkor respond to 4 criteria: 1, 2, 3, and 4. ចឹងនៅក្នុងលក្ខខណ្ឌទាំង10នេះប្រទេសមួយដែលបានដាក់ស្នើត្រូវឆ្លើយតបយ៉ាងហោចណាស់មួយចំណុចនៃ criteria ហើយចំពោះអង្គរគឺបានឆ្លើយតបទៅនឹង criteria ទាំង4ក្នុងចំណោម10ចំណុចហ្នឹង So I'm not going to read it, you will see it at home, but Angkor respond to 1 to 4. Sambo Prekook 2, 3, and 6. សម្បូរព្រះគប់ឆ្លើយតបទៅចំណុចទី2និងទី6
and co-care to 2 and 4. ហើយកោះកេរឆ្លើយតបចំណុចទី2និងទី4 So when this is established, 1/3 of the process to the inscription is done. នៅពេលដែលចំណុចនេះត្រូវបានឆ្លើយតបអញ្ចឹងចំណុចបន្ទាប់នឹងត្រូវបានចង់និយាយថាដំណើរការនៃការវាយតម្លៃឲ្យចុះបញ្ជីនោះនឹងត្រូវធ្វើការអនុវត្តទៅជំហានបន្ទាប់ But then one have to look, the World Heritage Committee will have to look at 2 other issues, which are authenticity and integrity. ហើយ UNESCO ក៏ត្រូវធ្វើការពិនិត្យទៅលើចំណុច2ចំណុចផងដែរទី1គឺ integrity បូរណភាពទឹកដីហើយនិងភាពដើមរបស់វា authenticity This is very complex. នេះគឺវាស្មុគស្មាញណាស់ The authenticity means that it should be genuine or real. It cannot be a copy, cannot be a fake. We all know in Thailand they want to build a copy of Angkor Wat. It will never be on the World Heritage List, it's a fake. ចឹងពាក្យថា authenticity ក្នុងន័យនេះគឺសំដៅទៅលើអ្វីដែលវា original វាពិតវាមិនមែនជារបស់ copy ឬក៏ចម្លងឬក៏คล้ายៗនោះឡើយ Integrity, it's a little bit more complicated because it should be an element where the monument is still relatively intact, means that it still looks like something. You cannot include simply a piece of land and say, well, in the past there was a beautiful monument there, but now you have only 1 or 2 stones. No. There should be something that represents the cultural heritage. ចំពោះពាក្យថា integrity អ្វីត្បិតតែវារៀងស្មុគស្មាញបន្តិចប៉ុន្តែគឺចង់សំដៅទៅលើបេតិកភណ្ឌដែលយើងបានស្នើសុំចុះបញ្ជីនោះត្រូវតែមានលក្ខណៈសម្គាល់និងមានតម្លៃច្បាស់លាស់ដែលអាចយើងមើលបានមិនមែនរបស់មួយដែលគ្រាន់តែមានតម្លៃពីអតីតកាលតែបច្ចុប្បន្នវាមិនមានតម្លៃនោះទេ Again, I'm not going to enter into many detail. When you look in the guidelines, you will see more explanation on what I have said. អញ្ចឹងនៅពេលដែលអ្នកបានចូលទៅមើលនៅ guideline អ្នកនឹងបានយល់កាន់តែច្បាស់ជាងនេះនៅសេចក្តីលម្អិត And there is another document which I invite you to look at. It's a soft international law document, so it's not compulsory, but it's called the NARA Document of Authenticity. It was adopted by ICOMOS in 1993. ហើយឯកសារមួយទៀតដែលខ្ញុំសូមណែនាំអ្នកឲ្យទៅមើលគឺ NARA document និយាយទៅលើចំណុចនៃ authenticity Now, the 10 criteria, integrity and authenticity, one last step to convince the World Heritage Committee to include a site is to propose all the measures, is to respond to the requirements for protection and management. អញ្ចឹងក្រៅអំពីចំណុច2ដែលបាននិយាយបានមិញតកតងនឹង authenticity ហើយនិង integrity គឺប្រទេសដែលដាក់ស្នើនោះត្រូវតែឆ្លើយតបទៅនឹងតម្រូវការក្នុងការគ្រប់គ្រងនិងការពារបេតិកភណ្ឌនោះមានន័យថាយើងត្រូវមានផែនការច្បាស់លាស់បញ្ជាក់គេថានៅពេលដែលយើងដាក់ចូលជាបេតិកភណ្ឌពិភពលោកហើយយើងមានផែនការគ្រប់គ្រងច្បាស់លាស់ក្នុងន័យនោះ So there should be some long-term provisions, legislative regulations, the creation of institutions like APSARA, NAPV and NASPK. ហើយឯកសារដែលបញ្ជាក់អំពីការគ្រប់គ្រងនិងការពារបានប្រសើររបស់យើងនោះគឺត្រូវតែមានលក្ខណៈ legislative មានលក្ខណៈផ្លូវស្របច្បាប់ហើយមានច្បាប់គួរនិងស្ថាប័នច្បាស់លាស់ដែលមានបានចុះបញ្ជីដោយរដ្ឋដែលបានស្នើសុំនោះ And also local measures, and that is the second paragraph on my slides. These is measures that are adopted, for instance, at the level of villages or municipalities, but that could actually prevent too many changes that could affect the famous outstanding universal value. ហើយក៏ត្រូវមានការបញ្ជាក់ច្បាស់លាស់ពីកម្រិតថ្នាក់គ្រប់គ្រងថ្នាក់
តែហៅថាថ្នាក់ខេត្តឬក៏ថ្នាក់ក្រុងដែលបញ្ជាក់អំពីភាពមិនប្រែប្រួលនៅពេលដែលយើងបានចុះបញ្ជីជាបេតិកភណ្ឌពិភពលោកហើយនោះ Buffer zone, we have spoken already. I'm not going to come back on buffer zones. Buffer zone ខ្ញុំបានបញ្ជាក់រួចហើយកាលពីព្រឹកមិញចឹងខ្ញុំមិនបញ្ជាក់ទៀតទេពាក្យថា buffer zone មានន័យថាតំបន់ការពារ Now I'm coming back to this issue about participatory means. The guidelines doesn't say much about the interaction between the management, the institution of management of the site and the local population, but they mention that the approach should be a participatory approach. It means that the more people participated in the process of protection and management, the better. ចឹងកន្លែងនេះខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ផងដែរថាតកតងទៅនឹងចំណុចការចូលរួមមធ្យោបាយនៃការចូលរួមកន្លែងនេះគឺសំដៅទៅលើការចូលរួមរបស់សហគមន៍ចំពោះកិច្ចការងារគ្រប់គ្រងរមណីយដ្ឋានហ្នឹង For instance, Apsara must have close relationship with all the institutions which are not responsible for Angkor, but which may have some effects like land management, like religious affairs, and other bodies. That's called participatory means. អញ្ចឹងពាក្យថា participatory means មធ្យោបាយនៃការចូលរួមនេះគឺមិនមែនសំដៅដល់តែស្ថាប័ននោះត្រូវតែធ្វើការងារអភិរក្សទេប៉ុន្តែស្ថាប័នផ្សេងៗដែលមានទំនាក់ទំនងជាមួយដែលធ្វើកិច្ចសហការគ្នាចូលរួមគ្នាក្នុងកិច្ចការងារអភិរក្សនេះបាន All that depends on what we call cultural and natural contexts. It's different from one country to another. The experience in my country in Belgium will be very different of your country because the societies function sometimes similarly but sometimes differently. តកតងទៅនឹងការអភិរក្សបេតិកភណ្ឌវប្បធម៌និងធម្មជាតិនេះគឺមិនអាចដូចគ្នាទេពីប្រទេសមួយទៅប្រទេសមួយគឺមានភាពពិសេសរៀងៗខ្លួន The protection of the management of World Heritage Site has to also incorporate the practices which are already existing. For instance, if there are already some existing rules on the land management surrounding a site, if new regulations are adopted, one has to look at the previous regulation. Is it compatible? នៅក្នុងកិច្ចការងារអភិរក្សនេះត្រូវតែពិនិត្យមើលថាតើច្បាប់ចាស់ដែលបានអនុវត្តហើយអាចបន្ស៊ីគ្នាជាមួយនឹងច្បាប់ថ្មីដែលយើងបានរៀបចំសម្រាប់កិច្ចការងារអភិរក្សនោះអាចធ្វើដំណើរទៅរួមគ្នាបានឬអត់ Impact assessment, that is also something important. If when managing a site, the management institution want to undertake major work like building a road, one has to look at the impact and make eventually an impact assessment of that new road. ការធ្វើការវិដំណៃទៅលើផលប៉ះពាល់ក៏សំខាន់ផងដែរឧទាហរណ៍ដូចជាការសាងសង់ផ្លូវមួយអញ្ចឹងយើងត្រូវធ្វើការសិក្សាថាតើការសាងសង់ផ្លូវថ្មីមួយនេះអាចនឹងប៉ះពាល់ដល់អ្វីខ្លះដូចគ្នាកិច្ចការងារបេតិកភណ្ឌក៏ដូចគ្នានេះដែរ So all this has to be made in the proposal for World Heritage listing. And if the World Heritage Committee is happy with what is being proposed, the site will be on the list. ហើយរឿងទាំងអស់នេះត្រូវតែបានបញ្ជាក់នៅក្នុងសំណើរបស់យើងឲ្យបានច្បាស់លាស់អំពីការវិដំណៃនៃផលប៉ះពាល់ហើយយើងបានពិនិត្យដោយតឡង All what I have said in the last 5 minutes are what I called complexities. It is extremely difficult for all managers of World Heritage Site to actually ensure this coordination of many bodies which may be affected by World Heritage listing. They have to look at all kind of legal texts that may or may not be applicable.
They have to look at what the local population want. This is what I call complexities. ភាពដែលគួរឲ្យស្មុគស្មាញនោះគឺថានៅពេលដែលយើងអនុវត្តច្បាប់ការពារនេះគឺត្រូវតែពិនិត្យមើលទៅលើច្បាប់ចាស់ហើយនិងច្បាប់ថ្មីហើយថាតើវាមានផលប៉ះពាល់រវាងគ្នានឹងគ្នាហើយអាចអនុវត្តបានទៅមុខដែរឬអត់ហើយរឿងនេះគឺជារឿងដែលស្មុគស្មាញដែលយើងធ្លាប់ឆ្លងកាត់កន្លងមក Because many managers of World Heritage Sites are faced by that complexities, the guidelines have included a few paragraphs to help them. រាល់ស្នង guideline ហ្នឹងគឺផ្ដល់នៅលក្ខខណ្ឌនៅក្នុងការដែលយើងត្រូវរៀបចំធ្វើយ៉ាងណាដើម្បីឲ្យប្រព័ន្ធនៃការគ្រប់គ្រងហ្នឹងប្រកបដោយប្រសិទ្ធភាពតែក្នុងនោះគឺមានដូចជាចំណុចដែលគាត់បានដាក់លើ slide. So the guidelines say that an effective management could include a shared understanding of the property, its universal national and local values, and its socio-ecological context by all stakeholders, including local communities. អញ្ចឹងនៅក្នុងលក្ខខណ្ឌ guideline ដែលបានណែនាំនោះគឺថាដើម្បីរៀបចំនឹងឲ្យបានល្អគឺត្រូវតែមានការបញ្ចូលនៅតម្លៃរបស់អ្នកស្រុកsocio-ecological context គឺបរិបទនៃស្ថានភាពសង្គមបរិស្ថានសង្គមហើយនឹងរាល់ភាគីពាក់ព័ន្ធជាពិសេសគឺសហគមន៍ម្ចាស់ស្រុកតែម្ដង So many managers of World Heritage Sites, they have actually done quite a number of interesting initiatives to inform the local population about the importance of the cultural heritage and the benefit that they could have from it. ចឹងហើយនៅក្នុងបណ្ដាប្រទេសជាច្រើនអ្នកគ្រប់គ្រងក្រុមឯងផ្សព្វផ្សាយនៅផលប្រយោជន៍ក្នុងការដែលយើងដាក់ចូលជាបញ្ជីបេតិកភណ្ឌពិភពលោកហើយនឹងផលប្រយោជន៍ដែលទទួលបានទៅដល់សហគមន៍ So the guidelines suggest, it's not compulsory, it's not an obligation, but suggest that when doing so, the site manager will have a respect for diversity, equity, gender equality, and human rights. ហើយលក្ខខណ្ឌនៃ guideline ហ្នឹងក៏បានបញ្ជាក់ផងដែរប៉ុន្តែមិនមែនត្រូវតែធ្វើដាច់ខាតទេប៉ុន្តែគ្រាន់តែណែនាំថាបើធ្វើដូច្នោះនឹងឆ្លើយតបទៅនឹង diversity, equity, gender ហើយនឹង equality of human right. And the use of inclusive and participatory planning and stakeholder consultation process. That means that, for instance, if a management unit wants to undertake a major public work affecting, for instance, a new road, it is advised to undertake explanation to the local population so that the local population understands the potential benefit of it. រឿងទាំងអស់នេះវាមិនខុសអំពីការសាងសង់ផ្លូវទេគឺនៅពេលដែលយើងចាប់ផ្ដើមរៀបចំសាងសង់យើងត្រូវឲ្យប្រជាពលរដ្ឋដែលនៅជុំវិញនោះបានដឹងអំពីអត្ថប្រយោជន៍និងផលប៉ះពាល់ដែលនៅជុំវិញនោះហើយត្រៀមលក្ខណៈសម្រាប់ការអភិវឌ្ឍនេះ In the guidelines, they listed here that there should be some kind of meetings, including the site managers, local and regional governments, so the municipality, the province, local communities, that are the villages, indigenous people, that's when there are tribes, NGOs, and others. ចឹងនៅក្នុងការណែនាំនៅក្នុង guideline នោះក៏បានណែនាំផងដែរថាកិច្ចការនេះគួរតែធ្វើឡើងដោយមានការចូលរួមពីសំណាក់ភាគីពាក់ព័ន្ធផ្សេងៗក្នុងនោះមានសហគមន៍ទោះបីជាសហគមន៍ម្ចាស់ស្រុកដែរក្តីអង្គការនានាក្តីដែលមានទំនាក់ទំនងនៅក្នុងកិច្ចការងារនេះ The idea behind that is to avoid that there are a lot of negative reaction if all these stakeholders have not been informed in advance. អញ្ចឹងនៅក្នុងការជួបប្រជុំរវាងរាល់ភាគីទាំងអស់នេះយើងត្រូវតែត្រៀមលក្ខណៈចំពោះមតិ
តវ៉ាឬក៏ប្រឆាំងនឹងយល់ស្របផ្សេងៗដើម្បីកិច្ចការពិភាក្សានេះបានរីកចម្រើនទៅមុខទៀត A delicate issue is about the NGOs. In some countries there's no NGOs, so there's no involvement of NGOs, there's none. ដូចជាប្រទេសខ្លះគឺមានការចូលរួមពី NGO ប៉ុន្តែប្រទេសខ្លះទៀតគឺមិនមាន NGO ទេអញ្ចឹងហើយវាអាស្រ័យទៅតាមលក្ខខណ្ឌនៃប្រទេសនីមួយៗ But when in countries where there are NGOs, like in my country, it is important that any major decision on World Heritage sites, these NGOs that might be against, at least they are informed in advance, so that one can hear what they say or what they might say. អញ្ចឹងហើយបើសិនជាមានការចូលរួមពី NGO នោះបើសិនជាទោះបីជាពេលខ្លះគាត់មានទស្សនៈក្នុងការប្រឆាំងប៉ុន្តែយើងមានការផ្ដល់ព័ត៌មានជាមុនដើម្បីសម្របសម្រួលទៅលើកិច្ចការនេះ This is not an obligation. It's just suggestions by the guidelines. In some countries it has been effective. កិច្ចការនេះមិនមែនជាកាតព្វកិច្ចទេគ្រាន់តែជាការផ្ដល់យោបល់ឲ្យបណ្ដាប្រទេសដែលដាក់ពាក្យហ្នឹងអាចធ្វើរបៀបហ្នឹងបាន Similarly, I'm sure you have all heard about the Sustainable Development Goals, and indeed, the Sustainable Development Goals, there are many, like education, protection of environment, you have gender equality, human rights, enough food and nutrition, many of these SDG. The management institution of World Heritage Sites are invited to include these SDG in the management process. អញ្ចឹងពាក្យថាការអភិវឌ្ឍប្រកបដោយនិរន្តរភាពនេះគឺត្រូវតែមានការចូលរួមអំពីបណ្ដាអង្គការមួយចំនួនដែលធ្វើការងារនេះហើយនៅក្នុងបរិបទនៃការគ្រប់គ្រងនេះគឺការអភិវឌ្ឍប្រកបដោយនិរន្តរភាពនេះគឺជាកិច្ចការសំខាន់ Now, I spend a little time on these two issues because these have been included in the guidelines recently. ហើយខ្ញុំបញ្ជាក់នៅចំណុចពីរនេះពីព្រោះថ្មីៗនេះគឺជាព័ត៌មានដែលអាប់ដេតដែលបានដាក់បញ្ចូលនៅចំណុចនេះដែលជាចំណុចសំខាន់ Other things that are included in the guideline, and I will be a bit faster, are on that slides, but there are all kind of good practice and management, like I know you're doing it here, like planning, monitoring, evaluation, audit. Some people speak about auditing. Very good. ចឹងចំណុចផ្សេងៗទៀតគឺមាននៅក្នុង guideline ស្រាប់ហើយអ្នកនរគ្នាក៏បានធ្វើការងារនេះរួចមកហើយដោយប្រសើរបំផុតហើយ The third one, the development of mechanism for the involvement and coordination between different partners. Cambodia is a model with these ICCs. តើតើទៅនឹងយន្តការនៃការសហការគ្នាភាពជាដៃគូអាចចាត់ទុកថាកម្ពុជាគឺជាប្រទេសគំរូមួយ In many countries there's no ICC, so sometimes the government doesn't know which team has done what to the monuments. In Cambodia there is a coordination and a very good one. ហើយសម្រាប់ប្រទេសផ្សេងៗគឺមិនទាន់មាន ICC ទេប៉ុន្តែសម្រាប់កម្ពុជាគឺយើងមាន ICC ដែលមាន expert ផ្សេងៗបណ្ដាប្រទេសផ្សេងៗចូលរួមដើម្បី Training, capacity building is of course important. ហើយការបណ្ដុះបណ្ដាលនិងការលើកកម្ពស់សមត្ថភាពហ្នឹងក៏ជារឿងមួយសំខាន់ដែរ Because all these things change every day and we all have to learn especially good practice of other countries. ពីព្រោះថាពិភពលោកនេះមានការប្រែប្រួលជាបន្តបន្ទាប់ដូច្នេះហើយយើងត្រូវតែបន្តការសិក្សានិងបណ្ដុះបណ្ដាលបន្ថែមទៀត Now, when a site is on the World Heritage List, what happens? Who is responsible for the protection of Angkor when it's on the World Heritage List? First of all, it is, of course, Cambodia. Cambodia has the prime responsibility. It's Article 4. ចឹងនៅក្នុងពេលដែលយើងត្រូវបានបេតិកភណ្ឌមួយត្រូវបានចុះបញ្ជីជាបេតិកភណ្ឌពិភពលោកហើយតើអ្នកណានឹងជាអ្នកទទួលខុសត្រូវចំពោះកិច្ចការការពារនេះសម្រាប់កម្ពុជាគឺជាអ្នកទី1ដែលត្រូវទទួលខុសត្រូវ A new inclusion in the guidelines is now the compliance with the Sustainable Development Goals.